Santo sea tu nombre, Jesús. A ti, Jesús. Hola, Juan. Dios te bendiga, compañero. Te mando un abrazo desde aquí. Diego, Emilio, Juan, Samuel, a todos los que estáis ahí, bendiciones. A ver si se van conectando. Amén, aleluya. Estoy pensando en mi cuñado Juan y ya me tengo que reír, no sé por qué. Vaya, Diego, hoy aquí afuera sí que no pasó calor. Todo lo que tenemos es gracias a Dios. Los hijos que tenemos, la mujer que tenemos, la familia que tenemos, nos la ha dado el Señor. Y tenemos que estar, pues, orgullosos de lo que tenemos, felices, contentos, y valorar lo que tenemos, ¿verdad? Porque este mundo, si te das cuenta, está todo vacío. Todo se desvanece, el dinero se escapa de las manos. No te da la felicidad. Las casas, los coches, tampoco te dan la felicidad. El único que te da la felicidad verdaderamente es el Señor. A veces no te ha pasado que has llegado a tu casa y a lo mejor lo has tenido todo, no te ha faltado de nada, pero sientes un vacío en el alma. Y es que ese vacío solamente lo llena el Señor. Por eso hay una canción que dice: todo lo que tengo me lo has dado tú. Todo lo que me envuelve me lo diste tú. Una nueva esperanza había en mí, nuevas ilusiones, la razón de mi existir. Si vives para Cristo, Él te guardará, y lo que ha hecho conmigo, contigo lo hará. Él llenará tu vida de una inmensa paz y también tu casa. Dios la protegerá. Él te guardará una morada. Escucha bien, ¿eh? Allá arriba en los cielos, y librará tu alma de una intensa oscuridad. Con nada podré pagar todo lo que tú me has dado. El creador de los cielos en su diestra me tiene guardado. No hay nada en mí, todo me ha sido dado.
hueco de su mano, a mi familia la tiene guardada. ¿Cuántos lo creen? Que el Señor guarda tu casa, ¿cuántos lo creen? Yo lo creo. Y todo lo que tengo me lo has dado. Todo lo que me envuelve me lo diste tú. Una nueva esperanza que no había en mí. Nuevas ilusiones, la razón de mi existir. Si vives para Cristo, Él te guardará. Te amo, Señor. Y lo que ha hecho conmigo, contigo lo hará. Él llenará tu casa de una inmensa paz. Y también tu alma, Dios la protegerá. Aleluya. No sé tú, pero yo siento la paz de Dios, de verdad. Gracias, Señor, por todo lo que tengo, Dios mío. El amado prometió, ay, que viene pronto. Él lo ha dicho en su palabra, yo lo creo. Has parado a pensar la situación de tu alma, ¿sí o no? Y le espero en el Señor con gran anhelo. Te has parado a pensar, ay, cómo caminas. Si estás caminando mal, anda, hermano, piénsalo bien y no te pares. Si hay alguna corrección, aún estás a tiempo. Y te guardará el Señor un lugar en su reino. Por nada podré pagar todo lo que tú me has dado. El creador de los cielos en su diestra me tiene guardado. No hay nada en mí, tú me has sido dado. El creador de los cielos en su diestra me tiene guardado. Aleluya, te adoramos a ti, Jesús. Dios les bendiga a todos los que estáis ahí. La verdad que me hacéis bien cada vez que os ponéis aquí conmigo adorando al Señor. Amén. Ya sabéis que no estoy bien de la voz. Estoy un poco afónico, pero bueno, es para el Señor. Te adoramos. Te has convertido en mi vida, tú eres mi dueño. Solo tú eres el amo de toda mi casa. Me has bendecido en todo lo que tengo. Has llenado mi vida de esperanza. Cántalo conmigo. Te has convertido en mi vida, tú eres mi dueño. Solo tú eres el amo de toda mi casa. Me has bendecido en todo lo que tengo. Has llenado mi vida de esperanza. ¿Le puedes cantar conmigo al Señor? Dile: que tuya es mi casa, tuyo son mis hijos, tuya es mi familia, que todo es tuyo, que todo es tuyo, que todo es tuyo.
Solo puedes cantar conmigo al Señor, que tuya es mi casa. Ay, Señor. Tuyo son mis hijos, tuya mi familia, que todo es tuyo, que todo es tuyo, que todo es tuyo. Todo lo que tenemos es del Señor. Como cantaba antes, la alabanza que decía, y todo lo que tengo me lo has dado. Todo lo que me envuelve me lo diste tú. Una nueva esperanza que no había en mí. Nuevas ilusiones, la razón de mi existir. Si vives para Cristo, Él te guardará. Y lo que ha hecho conmigo, contigo lo hará. Él llenará tu alma de una inmensa paz. También tu casa, ¿sí o no? Él la protegerá. Ay, de mí, ¿qué sería? Dime cómo viviría si tú a mí me faltara. ¿Qué sería de mi vida? Como si el sol no alumbrara o el aire me faltara. En mi vida, en tinieblas día a día, solo tú eres la esperanza de vivir una nueva vida, ¿sí o no? Soy feliz con tu presencia. Con tenerte en mi vida, no necesito riqueza, me conformo con tener tu compañía. Contigo paso las horas, contigo tengo alegría y tu nombre llevo en mi boca ya todas las horas del día. ¿Se puede cantar conmigo? Soy feliz con tu presencia, con tenerte en mi vida. No necesito riqueza, me conformo con tener tu compañía. Contigo paso las horas, contigo tengo alegría y tu nombre llevo en mi boca ya todas las horas del día. Solo si te tengo a ti. Es como puedo vivir confiado sin miedo a lo que ha de venir. Porque aunque caiga la noche, siento tu mirada velando por mí. Ya me cansé de buscar en el mundo lo que solo encuentro en ti. En ti. Puedes decir al Señor conmigo, solo si te tengo a ti, es como puedo vivir confiado sin miedo a lo que ha de venir. Porque aunque caiga la noche, siento tu mirada velando por mí.
Ya me cansé de buscar en el mundo lo que solo encuentro en ti. En ti. Seguro que te la sabes, que dice: y quiero ser, díselo, perfume agradable que suba hasta tu trono y solo a ti te alabe. Si te la sabes, cántala. Y quiero ser perfume agradable que suba hasta tu trono y solo a ti te cante. Otra vez díselo. Y quiero ser perfume agradable que suba hasta tu trono y solo a ti te alabe. Hay una alabanza que dice: este corazón no morirá, porque en él voy a esperar. No hace falta cirugía, ni trasplante y hospital. Ya no quedan tres latidos, eso ya lo decidí. Con mi bálsamo, mi amor, curaré mi llaga así. Mira qué te dice el Señor, escucha. Tu corazón lo entiendo yo, lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. Corazón, lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. Te dice el Señor, escucha, cuando nadie te entiende, cuando nadie te comprende, cuando nadie entiende tu problema ni tu situación, mira que te dice el Señor. Tu corazón lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. Tu corazón lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. Tu corazón lo entiendo yo. Dios te bendiga, Juan Cano Ungido. Lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. Tu corazón lo entiende Dios. Tu corazón lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. Sales a buscarme no importándote mi herida. Yo ya no te esperaba y vuelvo a sentir tu caricia. ¿Qué más venía a buscar? He visto tu amor, me puse a llorar. Siento tu perdón, Dios te bendiga, Sax. Tú sales a buscarme y no importándote mis heridas. Yo ya no te esperaba y vuelvo a sentir tu caricia. Porque esperaba, me esperaba solo en el problema, te esperaba sola en tu problema. Pero ¿sabes qué hizo el Señor? Te vino a buscar y viste su amor. Te ha puesto a llorar, ¿sí o no? Siente tu perdón, solo si te tengo a ti. Aleluya.
Es como puedo vivir confiado sin miedo a lo que ha de venir. Te amo, Señor. Porque aunque caiga la noche, siento tu mirada velando por mí. Ya me cansé de buscar en el mundo lo que solo encuentro en ti. Señor, la ra ra ira ra ra ira ra ra ira ra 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 ira ra, aleluya, la ra ra ira ra ra ira ra ra ira ra ra ira ra ra ira, aleluya. Te necesitamos, Señor, en nuestras vidas. Gracias, Señor, por siempre estar ahí, Dios mío. Adórale conmigo, por favor. Canta conmigo este coro que tú sabes. Cántalo, dile al Señor conmigo. Y quiero ser perfume agradable que suba hasta tu trono y solo a ti te cante. Y quiero ser perfume agradable que suba hasta tu trono y solo a ti te agrade. Nací para adorarte, nací para cantarte. Él es nuestra fortaleza. Eres mi fortaleza. Nací para adorarte. Nací para cantarte. Oye, he subido una alabanza hoy. No sé si la habéis escuchado. Esa que decía: yo necesito que tu Espíritu Santo me llene el alma. Yo necesito que sean tus manos las que yo necesito que sea tu voz que me despierte en la madrugada. Díselo conmigo. Yo necesito que tu Espíritu Santo me llene en el alma. Yo necesito que sea tu mano la que hoy me abraza. Aunque no pueda de la garganta, ya lo sabéis que no puedo cantar, pero es para el Señor. Yo necesito que sea tu voz que me despierte en la madrugada. Cántaselo conmigo. Yo necesito que tu Espíritu Santo me llene en el alma. Dile al Señor que te llene. Yo necesito que sean tus manos las que hoy me abrazan. Yo necesito que sea tu voz que me despierte en la madrugada. Dile al Señor que te abraza. Sé por todo lo que estás pasando,
palabras para ti. Yo soy tu padre, ya mi nada se me escapa. Te conozco como nadie te conoce. Y aún todas tus lágrimas tengo contadas. Escucha bien lo que te dice el Señor. Tú crees que últimamente ni te miro. Lo que yo hago es que te muevo como el oro. Como en la Biblia, mi siervo, yo te pruebo. Y hoy te toca pasar a ti y te desierto. Pero mira que te dice el Señor. Soporta que ya queda poco. Ya queda poco, que poco queda. Aguanta que ya queda menos. El Señor está viendo tu problema. No te preocupes que Él llega a tiempo. Él va a sanar tus dolencias. Díselo conmigo. Soporta que ya queda poco. Ya queda poco, que poco queda. Aguanta que ya queda menos. Estás pasando la prueba. Y qué hermoso fruto estás dando en medio de la tormenta. Aunque me falten las fuerzas, de verdad, porque es que no puedo. Porque no paramos, amén, de cantar, de adorar. Pero es para el Señor. Porque el Señor no mira tu voz, sino mira tu corazón, ¿verdad? La alabanza sigue diciendo: hay uno que te ama como nadie. Hay uno que murió para que tú vivieras. Hay uno que bajó del cielo a la tierra para que hoy tú tengas la vida eterna. Se lo decimos otra vez. Hay uno que te ama como nadie. Hay uno que te ama tanto que en los momentos que estás triste, que estás débil, hay uno que murió para que tú vivieras. Hay uno que bajó del cielo a la tierra y murió por ti en la cruz, para que hoy tú tengas la vida eterna. Por Él tenemos el camino abierto. Por Él se rompió la ataúd de decreto. Por Él, cuando suenen las trompetas, escucha bien, la iglesia se marchará al cielo. Por Él tenemos el camino abierto. Dios te bendiga, Diego Cuñao. Por Él se rompió la acta de decreto. Por Él, cuando suenen las trompetas, la iglesia se marchará al cielo. Aleluya. Y adoramos a ti. Bueno, hermano, voy a cantar el último trozo, porque ya ves que no puedo, amén. Y voy a cantar una alabanza así bajito para todos. Aunque ya no tengo fuerzas para cantar, me he quedado sin voz. Pero hay una alabanza que me hace mucho bien, que dice: situación en secreto. En silencio, personas que están heridas por el mal que les han hecho, heridas que solo cura al maestro. Situación en secreto, quizás esté llorando donde nadie te ve y estás triste. Vida que está
están llorando en silencio. Personas que están heridas por el mal que les han hecho. Heridas que solo cura al maestro. Ay, cómo duele cuando te faltan el ser que más quieres, cuando te dejan y te abandonan sin tener motivo aparente. Ay, cómo duele, cómo duele. Ay, cómo duele cuando te falta el ser que más quieres, cuando te dejan y te abandonan sin tener motivo aparente. Ay, cómo duele, cómo duele. Si estás pasando momentos duros, si estás pasando calamidades, lutos y penas, enfermedades, Él te sigue amando. Escúchala. Si estás pasando momentos duros, si estás pasando calamidades, lutos y penas o enfermedades, Él te sigue amando. Cuando estás triste, me he acordado de este trozo de alabanza que dice: en cada lágrima estuviste tú, en cada llanto tú me consolabas, dejaste el cielo vacío para darme un ratico de compañía. Cuando estás triste, en cada lágrima siempre está Él. Cada lágrima Él te acompaña. Si has perdido algún ser querido y piensas que nunca lo vas a ver, Él está en el cielo esperándote. Él deja el cielo siempre vacío para darte un ratico de compañía. Voy a cantar la última alabanza que me ha perdido. Por favor, puedes cantar la de prohibido rendirse. Voy a cantar el último coro porque de verdad que no puedo más, estoy sin voz. Bueno, pues dice así este coro tan precioso, ¿no? Que para mí es un himno porque todos lo están cantando. Y dice así: no voy a permitir que mi vida se rinda. Me he propuesto a mí mismo prohibido rendirme. No voy a detenerme porque está conmigo el mejor de los mejores. Él ha prohibido rendirme, el Señor de los señores. Él ha prohibido rendirme. Díselo conmigo al Señor. No voy a permitir que segunda, no lo permita, sea cual sea tu problema, no permita que te hunda. Me he propuesto a mí mismo prohibido rendirme. No voy a detenerme porque está conmigo el mejor de los mejores. Él ha prohibido rendirme, el mejor de los mejores. Él ha prohibido rendirme. No voy a permitir que mi vida se rinda. Me he propuesto a mí mismo prohibir rendirme. No voy a detenerme porque mi casa está conmigo. El mejor de los mejores.
Él ha prohibido rendirme. El Señor de los señores, Él ha prohibido rendirte. Una vez más todos juntos y finalizamos, amén. No voy a permitir que mi vida se rinda. No lo permitas. A ti te digo que no te rindas, que sigas luchando. Me he propuesto a mí mismo prohibir rendirme. No voy a detenerme porque mi casa está conmigo. El mejor de los mejores. Él ha prohibido rendirme. El Señor de los señores, Él ha prohibido rendirme. Tu corazón lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. El Señor entiende tu corazón. Tu corazón lo entiendo yo. Lo entiendo yo solo, lo entiendo yo. Gracias, Señor. Gracias, Padre, por estos momentos delante de tu presencia, Señor. Te pido y te ruego, Señor, por cada vida, por cada hermano, por cada hermana que está aquí conectado. Señor, yo te pido y te ruego, Dios mío, que bendigas nuestras casas, Señor. Que guardes en el hueco de tu mano, Señor, a nuestros pequeños, Señor. Y que tú nos sigas bendiciendo cada día, Señor. Y que nos ayudes a entender que tú eres el camino, que tú eres la verdad y que tú eres la vida, Señor. Te pido y te ruego, Señor, que tú veles por nosotros como siempre lo haces, Señor. Y que nunca nos dejes de tu mano, Señor. Gracias por estos momentos de poder adorarte y bendecirte, Señor. Te lo dejamos todo en tus manos. Es en el nombre de Jesús. Amén. Bueno, hermanos, que el Señor les bendiga a todos. Decirles que, bueno, que estoy un poco mal de la garganta, no termino de curarme porque no paramos de cantar en todos los sitios, pero bueno, es para el Señor. Así que desde aquí os deseo una buena noche y lo que deseo para mi casa, lo deseo para vosotros. Así que un fuerte abrazo de parte de vuestro hermano Papi y que Dios os bendiga un montón y, como siempre digo, salud y libertad. Bendiciones.